Оо, салам алейкум. Алейкум ассалам, қошна. Қайда жүрдің? Оулым ақша салып тұр. Финансылық ұйымға салып қояйын. Аа. Емне, көп жығылдың ба? Балам деген көнге жетеді. Еме, бизнес қылуға жығылып жатамыз. Сенікі салып атау? Салып атады. Бірақ тойға, келіннің сөйкө шәкектеріне, майда чүділерге кетіп атады. Айтор бар қоратылады. Ақчаға сарамжал, мұқташ болбайды деп бекерінен айтылбаса керек. Әй, жүр кеттік менімен. Финансылық ұйымға, сағада есеп ашалы. Егер де сіздер қотыру менен ақша алсаңыздар, қаражатыңыздарды финансылық ұйымдағы топтама есепте сақтаңыздар. Бұл сіздер топтаған қаражатыңыздарды сақтауға және көбейтуге мүмкіндік береді. Бүгінгі күнді сақтасаң, ертеңгі күн сені сақтайды. Өзіңіздің бақуат тұрмышыңыздар үшін ұшыл жөнекі ережелерді сақтаңыздар.